Assalamualaikum guys. Ini adalah dokumentasi curug yang mengatasnamakan Curug Cibuluh yang ada di Kampung Lebak Sanab, Desa Cisarua, Kecamatan Sukajaya, Kabupaten Bogor. Dan ini anak-anak mahasiswa yang sedang berrekreasi, menikmati makan bersama. Mereka sengaja datang ke sini untuk menikmati keindahan Curug Cibuluh. Lihat guys, sangat menarik, sangat indah. Walaupun pinggirannya banyak sisa-sisa longsor, tapi ini sangat menarik. Dan mudah-mudahan curug ini bisa dikembangkan oleh pemerintah setempat agar dapat dinikmati oleh seluruh masyarakat, khususnya kepada Menteri Pariwisata. Mudah-mudahan saja apa yang kalian lihat di video ini bisa menjadikan jembatan untuk bisa dikelola oleh pemerintah daerah agar bisa mendapatkan keuntungan dari masyarakat yang menikmati keindahan curug ini. Dan lihat guys, sangat dingin sekali karena hembusan curug ini begitu kuat, begitu kencang, dan kami cukup menikmati suasana ini. Lihat guys. Baik guys, bila kalian ingin menikmati indahnya curug ini, datang saja ke kampung kami, Kampung Lebak Sanab, Desa Cisarua, Kecamatan Sukajaya, Kabupaten Bogor. Hanya saja guys, memang aksesnya belum diperbaiki karena tergerus longsor, tapi mudah-mudahan nanti ada pihak yang berwenang untuk membantu kami agar keindahan curug ini dapat kita nikmati bersama. Dan sekali lagi guys, siapa saja yang ingin menikmati indahnya curug ini, kami tunggu di kampung kami, Kampung Lebak Sanab, Desa Cisarua, Kecamatan Sukajaya, Kabupaten Bogor. Dan saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya, dan kami tunggu kehadiran kalian untuk menikmati Curug Cibuluh bersama kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.